حادثة بئر الرجيع. Ухьуд гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа хилла долу цхьа дийцар хьахор ду вай. ХӀара хӀун дийцар ду хаьий шуна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе цхьа нах баьхкинера Ӏудал, Къарат олуш долу шина тайпанах. И ши тайпа Мудар тайпана юкъадогӀуш ши тайпа а ду и ши. Уьш пайхамар тӀе баьхкинчара элира: «Я РасулаллахӀ, тхо бусулба динехь а дара. Тхоьца хьайн асхьабаш йолу нах бахкийтахьара ахь, тхуна Къуръан хьеха, тхуна дин хьеха», – аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кхоъ кхаъ хилла, самаваделира. Мудар тайпа а доккха тайпа ма ду. И дине деча бусулба дин боккха толам хир болуш ма бу, доккха гӀо хир долуш ма ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш чӀогӀа самаваьлла а вара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, майра къонах ма вара, цуьнан цӀа а ямартло йойуш ма яцара. И Делан элчанчун цӀалли цӀа ямартло еш хилла нах ма бац уьш, ямартло царна дагахь ма ца хилла цӀа а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш йолу харжа а харжа уггар диканаш 10 асхьаб вахийтира. Цара царна. أرسل صلى الله عليه وعلى آله وسلم. И 10 асхьаб пайхамаро вахийтинера, Ӏалайхиссалату вассалам, церах хӀокху дин гӀо хиларе, толам хиларе дог дохуш, цаьрца и 10 асхьаб вахийтинера цо. Уьш дӀабахара, 10 асхьаб беттан и къам дӀадахара. ثم ظهرت أنياب هذه المؤامرة. Цул тӀаьхьа хилларг хаьий шуна? وإذا بهاتين И ши тайпа дӀадоьдуш долуш, 10 асхьаб шеца волуш. وبنو لحيان قد اتفقت Бану Лихьян тайпано барт бинера къурайшийн царна. أن يسلموهم Шаьш и 10 асхьаб вевина шуна дӀавахьар ву аьлла, шоьга дӀалур ву аьлла. بقتلاهم يوم Бадрангахь шу байинчарна дуьхьал чӀир еш. كانت مؤامرة قذرة. Цул тӀаьхьа цара ямартлонца го бира пайхамар асхьабашна. حدث الذي حدث. Цигахь хилларг хаьий шуна? والتف 200 200 стага пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 асхьабан го бира. لما رأوا هذا الالتفاف علموا Царна хиира шайн го бан болийча, шайна ямартло еш ю. Цара барт бира, вай цхьаллиг сахь карор вац шуна, кхузахь летта лийр ду вай аьлла. لكنه بالله كثير. Бусулба стаг сийлахь ву шуна АллахӀан гергахь. كله لكنه يأبى إلا أن يعز. АллахӀ Дала бусулба адам цӀа а сийсаз деш дац шуна. ХӀо Делан динах тасавелла мел ву бусулба стаг АллахӀан гергахь сийлахь ву шуна. ذمة الكافر. وأحاطوا Цара го бира царна, эцу 200 керста стаг, уьш дийна хьалийца дагахь. Амма уьш дуьхьал бевлира царна, вай карор дац царна. الإسلام Бусулба дино цӀа а магош дац шуна керста нахана каравахар. مع أنه قد يجوز للمسلم في وقت مثل Оцу меттигехь царна أن يسلم бехказло хиллехь а карабаха. بحياته. Амма делахь уьш дуьхьал бевлира шуна. إخوة، لا يدنس محيا هذا الدين. ХӀара Делан дин толур долуш дац шуна, бусулбачу наха бен эллиг цӀа хӀо дин гӀо далур дац шуна. أبوا أن يسلموا أنفسهم. Шайн догӀмаш ца делира цара керста наха дӀа. عاصم بن ثابت. Шайн коьрта Ӏалашо Ӏасим бин Сабит хьалацар яра. Царна юкъахь Ӏасим бин Сабит вара. Ӏасим бин Сабит корта баьккхинчунна 100 эмкал луш яра. كان هو الهدف الأول. Дуьххьара коьрта Ӏалашо и хьалацар яра цара эцу юкъара, эцу иттан юкъара. Ӏасим бин Сабит, АллахӀ реза хилийла хьуна, хӀай Ӏасим бин Сабит, дуьхьал велира и царна, царца латаволавелира иза. Цара царна пхьаьрчий тухуш, латабуьйлабелира уьш. أخذ عاصم رضي الله Ӏасим бин Сабит геннара царна пхьаьрчий детташ, шен лоьлуш верг эцу керста наха вуьйш вара. فنفذ النبي. Цхьаберш цунна некъара дӀакхелхинера. فأخذ رضي الله تعالى عنه من بعيد. Цул тӀаьхьа геннара цамций царна пхьаьрчий чекхдевлча, летташ вара Ӏасим бин Сабит. كسر رمحه. ثم أخرج غمد سيفه. Цул тӀаьхьа шен тур хьала а даьккхина, тур кагйира цо. وعلاهم بسيفه وهو Шен тур хьала а лаьцна цо элира: «ХӀай везан Дела, إني من أول тахана хьан дин лардеш къахьоьгуш ву со. Я АллахӀ, везан Дела, сан дегӀ ларде ахь. هذا آخر النهار. ХӀай везан Дела, хьан дин лардеш ву со тахана. ХӀай везан Дела, хӀо керста нахах сан дегӀ ларде ахь, сан дегӀ сийсаз ма дайтахь», аьлла. 100 ناقة. ДоӀа дира цо. ХӀунда цунна хаьара керста нах шен дегӀ сийсаз дан гӀерташ буйла. من سلافة بنت سعد. Мила вара цуьнан дегӀ 100 эмкал лур ю аьлларг? زوجها. Сулафат бин СаӀд яра. يوم بدر. فأرادت أن Цхьа дийнахь Сулафат бин СаӀда الفجيعة في أرض Бадрул гӀазотехь, цига еанчу хенахь, шен хӀусамда Джандал а, шен кхо кӀант а вийна охьатесна гайнера Сулафат бин СаӀд олуш йолу зудчунна. Шен тӀаьххьара кӀант волу воцчу хенахь тӀейахана хаьттира цо. Сулафат бин СаӀд шен кӀанте, шу хьан дайина дийцахь, хьан дайина шу хӀай шен кӀант аьлла. Цо элира, ша Ӏасим бин Сабит вийна хьуна, шен ваша Ӏасим бин Сабит вийна хьуна аьлла, къамел деш лаьтташ велира и цуьнан кӀант. Сулафат бин СаӀдин кӀант велира. Сулафат бин СаӀд бохучу зудчо дуй бира, Ӏасим бин Сабит коьрта тӀехь къа ма лаца Ӏанне Ӏийр ма яц ша аьлла. Бусалба нахана мегаш дац цуьнан цӀа а, сийсазалла, ямартло, сийлалла, толам даимна бусалбачу нахана бу шуна. ХӀо Делан динах тасавелларг АллахӀ даим айвеш ву шуна. ХӀай везан Дела, тахана хьан дин тӀехь къахьоьгуш ву со. ХӀай везан Дела, хӀо керста нахах сан дегӀ ларде ахь, аьлла доӀа дира Ӏасим бин Сабит. واستودع جسده الله، والله سبحانه وتعالى. И АллахӀ Дела ву шуна, шега орца дехча орца луш верг. ما زال يقاتلهم. Цаьрца тӀом беш дӀа ца велла Ӏасим бин Сабит, цара ша велларц. Цул тӀаьхьа вийначул тӀаьхьа, и кара ца веача, цуьнан дакъа муха хьаоьцур дара аьлла ойла йира керста наха. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хӀун дира хаьий шуна? وما يعلم جنود ربك إلا И АллахӀ эскар дукха ма ду, АллахӀ воцчунна хууш доцуш. АллахӀ Дала накхар мозий дахкийтира цхьа боданашкахьа Ӏасим бин Сабит ларван. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Церан цхьаьллиг цӀа керста цхьана ден ницкъ ца кхочуш, Ӏасим бин Сабит бакъана тӀехӀотта, АллахӀ Дала боданашкахь мозий дахкийтира Ӏасим бин Сабит дегӀ Ӏалашдан. وما زالت تحمي عاصم. Ӏасим бин Сабит дегӀ лардеш, гонахьа ларвеш мозий дара. فإذا جاء الليل. Цара элира, витийша Ӏад, буьйса тӀееача, мозий дӀагӀур ду, тӀаккха цуьнан дакъа хьаоьцур ду вай аьлла. Цул тӀаьхьа хилларг хаьий шуна? وأبى الله سبحانه وتعالى ما Цул тӀаьхьа оцу дийнахь цхьаьллиг цхьа марха йоцу стигалахь, и буьйса тӀееанчу хенахьа, догӀу а деана АллахӀ Дала цуьнан дегӀ цигара дӀадаьккхира цуьнан дакъа. Амма керстанаш Ӏалашо АллахӀ Дала кхочуш ца хилийтира. Ӏасим бин Сабит дегӀ АллахӀ Дала Ӏалашдира. ما أعظم العزة يا حميد الدبر. АллахӀ Дала хӀара шен дин лардеш верг мозешца Ӏалашвина ларво шуна.